disgyfion Blynyn Chwech, ysgolion clwstwr, ysgol gyfyn Gymraeg, Bro Edern. Da ni'n meddwl amdanoch chi gyd yn ystod y cyfnod anodd hwn. Mae'r flin iawn dyn ni, bod chi gyd gartre ar hyn o bryd, byddai fe'n braf fod ni gyd yn yr ysgol ac yn gallu parhau gyda ein gweithgareddau pontio ac yn y blaen. Yn anffodus, nid dyna'r sefyllfa, ond fe nawn ni popeth da ni'n gallu yma ym Mrwedden i wneud y broses pontio yr un da ar eich cyfer chi. Mi ydym ni'n gweithio yn agos iawn gyda penaethiaid yr ysgolion cynradd i gyd i sicrhau fod ni'n cyfathrebu gyda nhw yn ddyddiol. Mi ydym ni'n cynllunio gyda nhw rhannu gwybodaeth ac yn cynllunio ar gyfer y cyfnod pan byddwch chi'n trosglwyddo i ni. Yn anffodus, ar hyn o bryd, da ni ddim yn gallu gweld chi a da ni ddim yn sicr os allan ni gadw at y dyddiadau pontio o fe nawn ni'n gorau i wneud hynny. Yn dilyn y neges oedd hi wrtho fi yn fan hyn, fydd Mr Gary Ellis, pennaeth cynnydd y lles blwyddyn 7, yn dod ymlaen y byddai yn siarad yn fwy manwl gyda chi, ynglyn â trefniadau ar gyfer y pontio, dosbarthiadau cofrestru, y bysiau ac yn y blaen, a fe fydd cyfleoedd cyn diwedd y tymor i chi ofyn unrhyw gwestiynau i chi moyn gofyn i ni. Neges hefyd i chi rieni, da ni'n cydnabod fod hwn ddim yn hawdd iawn arnoch chi fel rieni tra fod eich plant chi yn trosglwyddo o'r cynradd i'r uwchradd a da ni'n diolch yn fawr iawn i chi am eich amynedd, mi fyddwn ni yn rhyddhau ffilmiau fel hyn bob cwbl o wythnosau jyst i ddiweddaru chi gyda fwy wybodaeth a mi fyddwn ni'n cyfathrebu gyda chi gymaint a da ni'n gallu wneud Mr Ellis sôn amdano wefan ac yn y blaen. For all you parents as well, we acknowledge that this is a difficult period. We're very sorry that we can't be doing face-to-face transition work with your children at the moment, but obviously it's a very, very difficult situation. We are working with the primary schools on a daily basis to do the best we can, and we will communicate with you as much as we can and as often as we can. Mr Ellis will come on in a little while, and he'll give you further information on that. Felly, yn dymuno y gorau i chi gyd, aroswch yn saff, edrychwch ar ôl eich hunain, edrychwch mas am y fideos hyn a da ni'n edrych ymlaen i weld chi gyd yn fuan iawn. Diolch yn fawr iawn. Cam cyntaf yw peidio poeni. Mae'r proses portio wedi dechrau'n barod. Rydych wedi treulio wythnos gyda ni yn Llangrannog gan creu ffrindiau newydd a chwrdd â staff. Rydych wedi ymweld â'r ysgol ar gyfer diwrnod portio a adeiladu tîm, ac hefyd wedi dod draw i wylio Oliver. Felly, mae'n bwysig cofio beth sydd wedi digwydd yn barod. The first step is not to panic. The transition process has already begun. They have spent a week in Llangrannog, creating new friends and getting to know staff. They have attended Bro Edern for the team building day. They have also visited to watch the musical Oliver. It's important to remember what has already happened. Pwy fydd yn fy nosbarth? Who will be in my class? Ar hyn y bryd o dan yr amgylchiadau, nid ydym yn siŵr beth fydd maint dosbarthiadau mis Medi. Rydym am ddilyn yr un proses o roi dewis o tri ffrind i chi gan sicrhau byddwch gyda y leia un. Dilynwch y QR code ar diwedd y fideo er mwyn gwneud eich dewis. Although at present we are unsure what class sizes may be following the release of lockdown, we are currently continuing with giving pupils the chance to name three friends that they wish to be placed with. Follow the QR code at the end of the video for further instructions. Trafnidiaeth, transport. Byddwch yn gymwys i dderbyn pasbws os ydych yn byw yn bellach na tair milltir oddi wrth yr ysgol. Mi fydd llythyr yn cael ei ddanfon cyn mis Medi. Wedi chi dderbyn y llythyr, bydd angen i chi ddanfod llun pasbwt at Adran Cludiant Ysgolion Caerdydd er mwyn i'r ysgol derbyn pasbwt i'ch plentyn. Mi fydd eich plentyn yn derbyn y pasbwt yn ystod wythnos cyntaf mis Medi. Your child will be eligible to receive a bus pass if you live more than 3 miles away from Bro Edern. You will receive a letter before September and then will be required to send a passport photo to the Transport for Education Department. The bus pass will be distributed by school in the first week of September. Cofiwch hefyd bod gennym ni wefan pontio, pontio.broedern.cymru,
sydd yn cynnwys llwyth o wybodaeth am weithgareddau allgyrsiol, addysg gorfforol, drama a cherddoriaeth. Gwybodaeth am y system biometric a cynio ysgol, gwisgysgol, gwersi a llawer mwy. Remember, we also have a transition website, pontio.broeden.cymru, which is full of further information, including information regarding extracurricular activities for sport, drama and music, information regarding the biometric system and school dinners, school uniform lessons and much more. Felly, i ni'n edrych mlaen at eich croesawu chi i'r ysgol pan gewn ni'r cyfle. Disgyblion, cofiwch dilyn y QR code ar ddiwedd y fideo er mwyn dewis eich tri. Ffrind, rieni, dilynwch ni ar Trydar er mwyn cael cyfle i holi cwestiynau. So, we're looking forward to welcoming you to Broeden when we get the chance. Pupils, remember to scan the QR code at the end of the video to choose your friends. Parents, follow us on Twitter in order to ask any questions. Felly, cofiwch, scaniwch y QR code neu teipiwch y link er mwyn dewis eich ffrindiau. Wedyn ni dderbyn eich cais ffrindiau a thrafod gyda athrawon blwyddyn 6 fe fyddwn yn creu'r dosbarthiadau gan sicrhau eich bod gyda o leiaf un ffrind. So, finally, remember to scan the QR code or type the link to choose your friends. Once we have received all the information and discussed with the Year 6 teachers, we will create the classes ensuring that your child is placed with at least one friend.